Are you ready? Ready? Ready. Ready. Kita mulai nak ya. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيقولون فأما الذين كفروا dengar nak. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وما الله والله إن الله لا Terlalu jauh ngulangnya. Dengar lagi. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. وأما الذين كفروا فيقولون وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Ya, alhamdulillah, soal pertama selesai, maaf ya. Soal pertama selesai. Sekarang soal kedua. Summa antum haula'i taqtuluna anfusakum. Bismillahirrahmanirrahim. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل منكم فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Ya, alhamdulillah, 2 soal selesai. Soal terakhir, ya, nggak usah buru-buru kali nak.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Sadaqallahul azim. Ya, sadaqallahul azim. 3 soal sudah dilalui meski banyak bel tadi dari Pak Ustadz dan bimbingan ya. Sebenarnya rupanya sudah hafal nih Pak Ustadz ya. Pak Ustadz ini mah terlebih dahulu, silakan Pak Ustadz. Anak kami Kirana Ya. hafalnya tuntas sekalipun ada bel dan bimbingan. Ya. Perlu diketahui nak, untuk membaca itu atur dulu napas supaya jangan nanti waktu kita membaca curi napas. Tadi ada 2 kali curi napas ya, sehingga kalimatnya putus. Padahal 1 kalimat tapi karena curi napas seperti saktah gitu. Padahal saktah dalam Al-Qur'an cuma 4 ya. Jadi nanti sebelum membaca tarik napas dulu, atur dulu napasnya, baru nanti lanjut baca. Kemudian yang paling dasar itu perbaiki makharijul hurufnya. Yang paling jelas tadi sin. Mulai dari pertama innallaha la yastahi. Sin itu banyak anginnya. Sa, sa, sya, sa. 4 ini harus bisa dibedakan. Sin yang ini harus banyak anginnya. Sa, yastahyi. Beda dengan sa. Jadi tadi kurang angin ya. Kemudian tajamkan lagi hafalannya nak ya. Tajamkan lagi, kuatkan lagi hafalannya sesering mungkin untuk diulang pada kalimat-kalimat yang hampir mirip. Fa ammal ladzina amanu faya'lamuna wa ammal ladzina kafaru. Misalnya itu dibolak-balik. Ada lagi nanti wattaqu yaumal la tajzi, di ujung-ujungnya wala yuqbalu minha syafa'ah wala yuqbalu minha adl. Itu dikuatkan yang seperti itu ya, sesering mungkin untuk diulang-ulang. Demikian, terima kasih. Oke, terima kasih Pak Ustadz. Selanjutnya Pak Ustadz Raffi, silakan. Ya baik, terima kasih ya. Suara itu sudah standar ya, suaranya itu sudah standar. Nah, sedang, tidak ketinggian, tidak terlalu rendah. Cuma persoalan apa ya, ketuaan hafalannya. Ya, ayat pertama tadi baru setengah ayat langsung bel kan. Di mana tadi? Fa ammal ladzina amanu, dan berulang sampai 2 kali di situ. Pak saya bimbing kan. Nah, jadi fa ammal ladzina amanu, dia terbayang ke depan fa ammal ladzina kafaru. Di kafarunya pun juga dia di bel kembali kan. Nah, kemudian pengulangannya, waktu pengulangan tadi ada diulang dari minha ya, di mana tadi saya lupa, tapi ada tadi, jangan diulang dari situ nak ya. Jangan diulang. Kemudian makharijul huruf seperti katakan oleh Ustadz Yuni Maha tadi kan, di mana perbedaan antara zai dengan za ya. Ya, seperti tadi ada illa khizyum. Ya, di anginnya ada itu huruf safir ya. Nah, kemudian antahira, tahira itu ada alifnya nak. Antahira baiti ya. Nah, tadi dibaca pendek ya. Nah, sebenarnya panjang. Wa Ismaila antahira baiti lit-taifin. Nah, diperhatikan, tidak boleh salah, apalagi panjang pendek ya.
Baik, saya kira itu dia sudah hafal ini kan. Sudah hafal Pak Sudah Ustadz hafal ya. dia, ya, senang kita. Baik, berapa juz sudah hafalannya nak? 6. Alhamdulillah, 6 dan 6 alhamdulillah. Baik ya, sudah semoga banyak ya. sukses. Amin. Makasih. Oke, baik, terima kasih.